So, hallo, Servus und herzlich willkommen zu meiner kleinen Vorstellung und meinem Test der Royal Clutch R R98 Mechanical. Ich glaube, so heißt sie. So, ich werde euch dann, ach ja, und ich werde diese Tastatur auch noch mit einer DKL Tastatur vergleichen, also einer Tastatur in DKL-Format, damit ihr mal seht, wie kompakt die Tastatur im Verhältnis dazu ist. Und ich zeige euch jetzt erstmal den Lieferumfang. Also die Tastatur wird in einem gewöhnlichen Karton geliefert. Der Karton ist erstmal nichts sagen, das ist eine gewöhnliche Verpackung ohne irgendwelche Designs. So, dann befindet sich im Karton, wenn man den Karton öffnet, erstmal die Tastatur in einer Plastikabdeckung, in einer transparenten Plastikabdeckung, und unter der Tastatur befindet sich alles andere. Sprich, wir haben einmal ein schwarzes Gummikabel, dann mit einer Tastenkappe. Hier ist das Ende. Okay. Wo die Tastenkappe hingesteckt wird. Also an die Tastatur, das weiß ich gerade nicht. Dann haben wir einen Switch-Puller, den habe ich schon rausgenommen. Dann haben wir irgendwie eine weiße Platte. Ich dachte erstmal, das ist ein Plektrum für die E-Gitarre, aber nee, ist es nicht. Kleiner Scherz am Rande. So, 4 zusätzliche Schalter und dieses Ding, ich weiß gar nicht, was das ist. Hier steht auch nur Anti-Mold Packet. Ja, keine Ahnung. Auf der Rückseite steht ja auch nichts. Steht da auch nur dasselbe. So. Und natürlich die Gebrauchsanleitung haben wir. So, jetzt kommen wir zu dem Formfaktor. Aufgepasst, mein Tisch ist leider nicht so breit. Nicht so breit. Mein Tisch ist leider nicht so groß. Deswegen muss ich viel umstellen hier. Also, die stellen wir mal lieber an den Rand, damit die hier Platz findet. So. Passt haargenau. Seht ihr das? Ist nur vielleicht, ich weiß nicht, 1 Zentimeter oder so. Über den Zentimeter kann man drüber wegsehen, wenn man bedenkt, dass hier, dass das eine gewöhnliche DKL-Variante ist und dass hier eine 100%, also nicht 100%, sondern vollwertig meine ich. Vollwertig im Sinne von, dass hier diese Tasten mit bei sind, die Pfeiltasten und auch die Numpad. Solche sind die Tastenkappen. Ach ja, Moment. Erstmal das ABS-Kunststoff. Und das ist Metall. Von oben, von der Seite und von unten. Von überall Metall.
Zumindest außen, wie es im Inneren aussieht, weiß ich nicht. Das ist Kunststoff, ob ABS oder PBT weiß ich ehrlich gesagt nicht. Und das ist auch Kunststoff. Die Knob ist abnehmbar hier, was eigentlich auch praktisch ist, weil die kann man eigentlich auch umtauschen, falls sie mal kaputt gehen sollte. Die Knob an sich ist aus Metall, oder scheint zumindest aus Metall zu sein. Der Deckel, nee, die Kappe, ich sag mal einfach mal die Kappe, die ist auch aus Plastik. Muss wieder reingesteckt werden. So. Dann haben wir das Gewicht. Ich habe hier keine Waage mit bei, ihr sollt mir, vertraut mir einfach mal, falls es möglich ist. So, das Gewicht. Dies laut Verpackung 1,5 Kilo schwer oder 1,4 irgendwas. Was sich auch bemerkbar macht. Also natürlich, das ist ja immerhin Metall. Natürlich macht das sich irgendwie bemerkbar. Also, aber so schwer ist die auch nicht. Wie ihr seht, ich trage sie ohne Probleme mit einer Hand. So, die ist natürlich leichter, die ist richtig leicht. Das ist ja auch Kunststoff. Und dann kommen wir zum Design. Also das Design hier gefällt mir richtig gut. Hier ist genau wie bei der EpoMaker TH99, falls ihr diese Tastatur kennt, ist hier auch so eine Stufe mit bei am Gehäuse. Da ist das Gehäuse nur etwas breiter als hier. Also etwas ausladender. Ich meine jetzt nicht so, nicht so kurz wie hier, sondern da geht das Gehäuse noch ungefähr 1 Zentimeter zu den Seiten hin. Aber das Design gefällt mir echt gut. Ich meine erstmal der Formfaktor, der ist geil und dann sieht auch noch das Gehäuse richtig geil aus. Falls ihr seht, diese Fläche, wo die Tasten drauf sind, die ist schwarzfarbig und dies an den Seiten ist der Korpus grau. Das sieht natürlich echt geil aus. So, dann, was mir nicht gefallen hat. Ich fange mal mit dem Soundtest an und ihr sagt mir, oder ihr macht euch selbst ein Bild, welche Tastatur ihr besser findet und ob ihr überhaupt einen Unterschied hört. Ob ihr überhaupt nachvollziehen könnt, was für mich daran ein Nachteil sein könnte. Ihr hört minimal was. Und auch wie der Tisch klappert. Vibriert, besser gesagt. Aber die ist richtig leise, ne? Ja, ich weiß, die ist richtig top. Die klingt doch irgendwie gleichmäßig, ne? Und jetzt passt auf.
Seht ihr, hört ihr das? Wackelt auch ein bisschen stark. Das hier wackelt auch, aber nicht so doll. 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 Wackelt stärker, wackelt noch stärker und wackelt ja auch ziemlich doll. Also dann zeige ich euch die RGB-Beleuchtung. Ach ja, noch was. Wie flexibel das Gehäuse ist. So, jetzt passt auf. Die haben wir. Also wie ihr hört, wie ihr seht, ist das Gehäuse flexibel, aber wie ihr hört, knarzt nichts. Nichts knarzen. Und hier bewegt sich auch nichts. Wunderbare Sache. Dann schalten wir den PC an. Dann gucken wir uns mal die Beleuchtung an. Ja. Ich muss sagen, die Beleuchtung sieht gar nicht mal so schlecht aus. Natürlich sind die, wie heißt denn das? Wenn die Beleuchtung durch die Schrift durchscheint. Wie heißt denn das? Double Shot, ne? Double Shot heißt das. Wie heißt das? Ach Quatsch, ihr habt mich schon verstanden. Das hat die Tastatur natürlich nicht. Oder vielmehr die Tastenkappen haben sowas nicht. Aber damit lässt sich leben. Wie ihr seht, ist die Schrift auch echt groß. Die kann man gut erkennen. So. Also im Prinzip, was die Software angeht, ja, noch eine letzte Sache, und zwar was die Software angeht. Keine Ahnung, ich weiß nicht, ob es die überhaupt auf Deutsch gibt. Die habe ich überhaupt noch nicht ausprobiert. Die RGB, so wie sie ist voreingestellt. Ich habe mich mit der Software noch nicht auseinandergesetzt. Normalerweise lese ich einfach nur auf der Verpackung irgendetwas mit Software, wie sich die Software nennt. Dann lade ich sie herunter, die Software, und dann passt das schon. Dann öffne ich die Software und stelle alles ein, sofern ich überhaupt die Sprache verstehen kann. Aber hier steht ja auf der Verpackung nichts. Also habe ich keine Ahnung. Ich habe die Tastatur heute erhalten und gleich mal mich dran gesetzt und diese getestet. So, die Tastatur ist nur mit Kabel benutzbar. Und ich glaube, das war's. Tschüss. Una comodità il fatto che il filo possa essere sganciato, perché ad esempio nella mia scrivania i fili sono tutti dietro, tutti fascettati, quindi sarebbe un disastro per scollegare la tastiera qualora volessi farlo. Questo qua quindi mi permette di farlo con una comodità incredibile. Nella confezione, come dicevo, trovate tastiera, cavo, poi trovate questo strumentino qui che serve a rimuovere i tasti. Perché rimuovere i tasti? Perché faccio un esempio, mettiamo che un tasto comincia a funzionare male, vi è caduto un goccio di liquido, la lettera H non funziona più.
In dotazione, oltre allo strumentino, vi arrivano 4 meccaniche di ricambio più un plettro che penso serva per aiutarvi a fare leva senza rovinarla. Quindi potete cambiare la meccanica e ripristinare il funzionamento della tastiera. C'è un'altra cosa che potete fare con la meccanica. Allora, qui in questo layout manca il tasto End, il tasto fine. Ora, io la uso a casa principalmente per diletto, quindi non ci programmo, non ci lavoro più di tanto, quindi il tasto fine, che magari in ufficio uso un po' di più, qui tutto sommato non lo vado a cercare con così tanta frequenza. Se però vi è indispensabile, che cosa potete fare? Se vedete qui, c'è una rotellina che è il controllo del volume, con la possibilità anche di mettere e togliere il muto. Se non vi interessa, o se comunque ritenete che per voi il tasto fine sia più importante, che cosa fate? Sganciate questo, ok? Mettete uno di questi meccanismi qua nella sua sede e poi ci applicate sopra il tasto End. Ed ecco fatto. Quindi potete scegliere voi. Personalmente io questo tasto qui del volume lo trovo di una comodità incredibile. A parte che in metallo, quindi ha una bella sensazione toccarlo, è molto solido, ma io potrei regolare il volume anche con i tasti funzione, come qualsiasi altra tastiera, ma poter usare una rotellina per regolare il volume con un dito e mettere il muto con un click è di una comodità incredibile. Io con le scorciatoie mi trovo bene, per carità, ma con questo mi trovo decisamente meglio, soprattutto perché, come dicevo, con un dito posso gestire il volume e mettere il muto in un secondo. Scusate che lo rimonto. Ok, ecco fatto. Allora, a livello di tastiera, come vi dicevo, i materiali sono spettacolari. La plastica è di eccellente qualità, non buona, eccellente, ha un feedback, una sensazione vellutata veramente bella. Quando la toccate sembra quasi morbida, non so come dirvi. Ha il suo manualettino che vi spiega grosso modo cosa fare, perché come vi dicevo questo è un connubio tra tradizione, passatemi il termine, e modernità, quindi è una tastiera meccanica con questo feedback meraviglioso, ma se vedete ha anche degli effetti luce che possono essere variati in 1000 modi. Adesso non sto qua a farveli vedere, non so, ad esempio adesso io quando premo il tasto shift lui fa questo effetto luce, lo vedete? Lo voglio più lento perché mi piace più lento, schiaccio il tasto funzione, uso la freccia di sinistra e ora, come vedete, il passaggio e la dissolvenza sono più lenti. Non fate caso al fatto che trema la luce, è l'effetto della fotocamera, guardandola assolutamente la luce non ha nessun tipo di tremorio. E poi la ripristino alla velocità che piace a me. Okay. Quindi è una tastiera bella, solida, bella pesante, quindi è anche piacevole da maneggiare, ha la possibilità di darvi un layout personalizzato, quindi potete tenere il tasto del volume o potete mettere il tastino End se preferite, ha un sacco di effetti luce, che dire ragazzi, secondo me vale veramente ogni centesimo, io adoro scrivere su questa tastiera. Ora, non so se esiste anche il layout italiano, non ho guardato, sarò sincero. Questa ha il layout inglese, quindi significa che se non siete abituati a usare il layout inglese, io da sistemista ho imparato sia su quella inglese che su quella italiana, quindi non ho molte difficoltà a passare da un layout all'altro, ma in ogni caso, per esempio, sul mio PC di casa non ho neanche messo la lingua inglese, perché tanto so a memoria dove sono i tasti, non guardo quando vado a cercare un tasto, io lo so che le virgolette sono qua, quindi non è che guardo per cercarle. Quindi ho lasciato il layout italiano perché tanto ho una memoria meccanica per il quale vado già a cercare il tasto che mi serve e non mi interessa più di tanto che corrisponda. Ma ovviamente queste sono, come dire, scelte personali. Io non ho nessuna difficoltà con il layout inglese, magari guardate se la trovate con il layout italiano che vi trovate meglio, meglio ancora per voi, insomma. Questo è tutto, direi che ovviamente mi sembra inutile dire che ve la straconsiglio perché è assolutamente eccezionale e adesso la userò tanto, se dovessero esserci problemi, difetti e quant'altro come sempre torno e vi aggiorno la recensione così siete sempre allineati alle ultime novità. Ci vediamo alla prossima recensione ragazzi.
Hola, tengo este teclado por aquí. Es un modelo nuevo. No hay información todavía en la web oficial del fabricante, que es este. Aunque sí que hay una aplicación web en la que se pueden ajustar los efectos de sonido, o programar las teclas, o etcétera, etcétera. Se puede hacer de todo. No hay un controlador específico en la web, como decía, pero a mí me ha funcionado sin instalar ninguno. Y la aplicación esta web del fabricante también me ha funcionado correctamente, por lo que se puede configurar, y supongo que en el futuro pondrán un controlador más específico para este modelo. A ver. Viene muy bien envuelto. El aspecto es muy bueno. O sea, se ve sólido, es de plástico, no tiene piezas metálicas, al menos en el exterior. Pero da un aspecto, no se ve un teclado barato, digamos. De plástico, pero robusto. Ya la disposición dependerá del modelo, supongo que sacarán varias versiones. En mi caso es un QWERTY, que a pesar de que no tiene tecla ñ, sí que al pulsar escribe la ñ. Son teclas de estas que son diferentes, digamos, más envolventes. Tiene un clic muy suave. Ya dependerá del modelo. En este caso es uno de estos que creo que es el 98 o 96%, que es un teclado completo, teclado numérico incluido, aunque faltan algunas teclas en comparación con los teclados 100%. Pero bueno, es más compacto. Como decía, no tiene piezas metálicas, al menos en el exterior, pero es muy sólido. Tiene un color así, a mí me resulta bonito, es un punto vintage y un tacto muy bueno. A mí me ha gustado mucho, es como una escritura cremosa. Sí que he notado que la tecla retrocede súper rápido, con más fuerza que otros varios que he probado. En mi caso, este modelo en concreto tiene volumen y mute, el apagado del volumen, del sonido. Pero si no te gusta, el fabricante ha incluido aquí tiene switches de recambio. Y tiene una tecla, que es esta, fin, en inglés, y se puede sustituir, si no quieres el control de volumen, se puede sustituir por la tecla, las pinzas, se puede sustituir por la tecla F. Bueno, tiene cable USB-C, que es una buena idea. Incluyen el cable, aunque no es trenzado, un cable muy sencillo, pero bueno, funcional. A mí me ha gustado el aspecto y todo. Me resulta una escritura muy cómoda, ¿eh? Así como envolvente. El clicky es suave. Es sólido. En la tecla de espacio, que en algunos teclados al pulsar en un lado como que se balancea un poco, en este caso cero. O sea, me parece un buen teclado, la verdad. Tiene un peso correcto para ser de plástico. Tiene el tema este de las patitas para elevar. No se me ha desplazado. Si la superficie es un poco deslizante, en mi caso no se ha desplazado, cero. La iluminación, bueno, tiene efectos de iluminación y no es gamer en el sentido de, ¿sabes? Es un poquito más serio, un poquito más conservador, si quieres. Y la iluminación, digamos que está en el fondo. Las teclas no son iluminadas, al menos en este modelo, que recuerdo es este modelo que voy a poner aquí, este modelo. En mi caso las teclas no se iluminan. O sea, se ilumina el fondo, puedes cambiar el efecto de iluminación, los colores, todo, combinando las teclas de función que viene explicado en el manual, que viene en castellano. Bueno,
simples, hay más información en la web, pero unas simples instrucciones para las teclas de función y tal, para iluminación, programar teclas, macros, etcétera. O sea, tiene de todo. Y la verdad es que me parece un teclado mecánico, un buen teclado mecánico, sin ser experto. Me parece, vamos, no sé, se ve sólido y muy agradable al tacto. Y poco más que decir. Personalmente me ha gustado. Ya dependerá de la disposición de teclas, el modelo que supongo que sacarán varias versiones. Y ya, repito, en este caso no viene con la tecla con la ñ, pero sí que al pulsar me escribe la ñ. O sea que para usar en español perfectamente. Tiene aquí el bloque de teclas y bueno, lo que suelen tener otros teclados en otros lugares, te lo tiene aquí en medio, se encienden los LEDs. Y la verdad es que sí, un buen teclado. Me parece un muy buen teclado. Se ve sólido, sólido y serio, no es excesivamente gamer. Le daremos un pulgar arriba, que menos. Venga, un saludo. To completely mute it. The number pad, I wish it was just a little, the 0 was a little bit more. See, I have to go to the left. Anyways, it's for sure a creamy keyboard, which that's exactly what I bought it for. I don't know if you guys can hear it, but I absolutely love it. And here's an extra. I'm not sure what these are for, to be honest with you, but there is a end button here as well. I will probably look up some tips and tricks on how to. I'm used to doing like shift, home, delete, stuff like that. But yeah, I hope this review helps. I know that there was a couple other reviews I didn't hear the creamy sound, so I think this is number one for me. I really wanted to know how it sounded, and it's definitely a creamy keyboard. I'm gonna have so much fun with it at work, and I got it specifically for my job. But anyways, I hope this review helps. Thank you, bye.
The keyboard is solid. There's no drain holes or anything, but it has a good weight to it. It has a very creamy noise that we're used to compared to my Black Widow Chroma. This also is an aluminum frame and it's quite heavy. I think this one's probably comparable weight, even though it is a little bit more compact than the full-size keyboard. I think this one's 76%. It does have the plug adapter on the top of it, comes with a key puller, and it is a really nice looking keyboard.